They perish because they refused to love the truth and so be saved. 2 Thessalonians 2, verse 10. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Love the Truth, was written and read by Mike Wittmer. 2 Thessalonians chapter 2, verses 7 through 12. For the secret power of lawlessness is already at work, but the one who now holds it back will continue to do so till he is taken out of the way. And then the lawless one will be revealed, whom the Lord Jesus will overthrow with the breath of his mouth and destroy by the splendor of his coming. The coming of the lawless one will be in accordance with how Satan works. He will use all sorts of displays of power through signs and wonders that serve the lie, and all the ways that wickedness deceives those who are perishing. They perish because they refuse to love the truth and so be saved. For this reason, God sends them a powerful delusion, so that they will believe the lie, and so that all will be condemned who have not believed the truth, but have delighted in wickedness. Love the truth. Jack hates school. The lectures on algebra, grammar, and the periodic table bore him. But he loves building houses. His father takes him to work in the summer, and Jack can't get enough. He's only 16, but he knows about cement, shingles, and how to frame a wall. What's the difference between school and construction? Love. Jack loves one and not the other. His love fuels knowledge. As believers in Jesus, we're to love the truth. Paul says a satanic figure will use signs and wonders to deceive those who are perishing. Why are they perishing? They refuse to love the truth and so be saved. Their failure to love the truth blinds them from knowing it. They'll be duped. So, what do we know? That important question depends on a more basic one. What do we love? Our passions incline our heart and direct our mind. We cherish what we love. We protect it and seek more of it. If we love truth and wisdom, we'll search for them as precious gold. They'll guard us. Proverbs 4:6 says, "Do not forsake wisdom, and she will protect you. Love her, and she will watch over you." What is true wisdom? Jesus says, "It's him. I am the way, and the truth, and the life." Our most important question is, who do we love? Love Jesus, and you'll learn his way. He'll guard your life by guiding you into his truth. Let's pray. Dear Father, please fill our hearts with love for you and what's true. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Why is it important to love the truth? Why does Jesus say he is the truth? Subed er a kemeldiil. El uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rebad Robam Mesiochel, me a Ringang Bill Rechelluul er a kemeldillel a Ngiralulk France, el bechil a Poli Madraisau, el ngelekel a Ngirakebou Andres Madraisau. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui er a Sebadong el 24 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak. Me el uaisei aki mesubed er kemiu el chedemam el uasei mei me de chelmengii a Ngirakebou me a rengelekel e de kaingeseu er sel sils. Sain, Rebad Robam Mesiochel me a Ringang Bill Rechelluul. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rekemesik e dirrek el Madraibelau el Surangel Whipps Senior, me a Ngikleb Alphonse Kumangai, Adekeroi Teruo Nobuo, me a Sbesungel Masao Bedor, me a Imerur Ignacio Rengulbai, Ongetiu Samson Sokau, Ngiroitoluk Mike Renguul, me a Tekriu Salvador Remoket, me a Iechad er a Butelbai el Frank Mansol, me a Ngiraitau Henry Yuri, me a Iechad er a Klubed el Mitsuo Sugiyama, el mo er a rokui el chedemam me a kim kaudengei el chad el mo kmo ng a ta er kid er a Ebil er a Ibelau e dirrek el Ebil er a Klubed el Shimane Sugiyama a mlo smecher er se er a 11 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor el ngii a 29 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak er a funeral home er a 9 el klok er a tutau el mo 12 e tuobed el mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong e mengemeldiil el mo er a ked er a telial sils. Me a ki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el uasei mkasbesubed er tia el chelebuul, me a Ollei e tirka el rubak el rokui a mesubed er a rengelekel a Dilmai Haruo er tia el secherel a Ebil er a Ibelau el Shimane Sugiyama. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omelau er a Bangiar Omelau el uasei me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a kuk Ngerchelong e a ki mesubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ibelau er tia el chelebuul el uasei mei me dechelim. E a tokubets el sbedam a mo er a mechas er a Klubed el Ocherur Renguul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Beteo el Chol er a Tuti me a Beltau Obeketang me a rengelekel a Imekedong Salvador el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ngirametaui Uarang Ulitech, Inglor Suei me a Julia Kazuyuki, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Chol, tirka el rubak el rokui a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirasuei er a Lucy Matsutaro el uasei mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a Remoket Ngirasuei me a McKinley Sengeo, e dirrek el sbadel a Rufina Yuri Saburo el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Yamamoto, a Sokau, Harumi Sokau Imetengel, me a Teori Sakau, me a Teori Sokau, a Idong, el mo kmo ng mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngirachesebres Brownie Salvador, me a Olabeluu el Miwata Chelidechedong, me a kekerei el Olabeluu el Sikong Chelidechedong, me a rengelekel a Techebui el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Andrew Shiro, e olengit er kau me a rengelekem el uasei mei me desa tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er a Hermas me a Ochellel er a Cherchar Renguul. E a Ngiwal e a ki mesubed er a Ailengei Rueram Inacio el uasei mosubed er a rechedad e mei me desa tiang e dechelim er tia el chelebuul. A Melekeok e a ki mesubed er a mechas er a Dirrailolang Antonina Antonio el uasei me kau me a rengelekem me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Juana Rengulbai me a Secharureong el Theodore Rengulbai el uasei mkasusubed el bek el chad me a rengalek er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedam a mo er a Osia Ngemaes el kmo ke mechitechut me di bo modengei el mei er a rengelekem me lengesukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Basilisa Tarkong, Kosekesii Alfonsa Pintorio, Tereng Llechel, Helena Rebelkuul, me a Antonia Obak, el uasei mkasusubed e me desa ngka el ta er kid el dibus er a delongeled. E a Ngchesar e a ki mesubed er a Kesual Florencio Adelbai, Kabenor Dwayne Hideo, Natalie Adelbai Meltel, Evelyn Temarsel, me a Senator Cecilil Eldebechel, Krista Eldebechel, me a Damiana Ngiratecheboet, el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngardmau e a ki mesubed er kau el Rechetau Albert Ngirmekur, Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, Yohana Meriang, me a Miriam Kual. Ngeremlengui e ng sbadel a Iechad er a Edukl el Wilson Ongos, Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Richie Ongos, el uasei mkasusubed el ochad e mei me desa tia el chelebuul. E a Ngatpang a ki mesubed er kau el Bechekeldil el Eva Kiota, er a blai er a Inglai el mo kmo mkasusubed me a rechedad me a rokui el chad er a Inglai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a Imerur Ignacio Rengulbai el mo er a Rubeang Hiromi Nabeyama el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e tokubets el subed a mo er a Mamang Bilung Gloria Sali me a Aibedul el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. A ki olengit e olturk er a Hermana Ngirasuei me a Modesta Ngirasuei el uasei mei er a rengelekiu el rokui me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Dirraikelau el Lali Gibbons, Victor Kumangai, Wilma Kumangai, me a Gloria Ngirmang, Kumangai el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olturk er kau Edis Smith, Susana Matsuoka, me le mei er a Ngelekem me kim chelim. Aki dirrek el mesubed er a Aji Mae, Aji Mae, Ngirasuei Ruluked, me a Kumangai Mae, me a Blau Oitrong, el uasei mkasusubed el rokui e mei me dekaingeseu. Me a Blau Oitrong, el uasei mkasusubed e mei el rokui. Tokubets el sbedam a mo er a Oderai Toshie Kildermans, me a Akiko Sugiyama, me a Ebil Rabang el Theodosia Miguel, me a Kyoko Tengeluk, el uasei mkasusubed e mei me dechelim. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Maria Tani Pedro, me a Alice Tabelual, el mkasusubed el ongalek e mei me de ngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a mo er a Rubasech Gabriel Adelbai, ki mo olturk er kau me le mei er a ngalek me kim chelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ngikleb Alfonso Kumangai a mesubed er a Ngiramoai Adelino, me a Marcela Santos, el uasei mo subed er a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedek a mo er a Olikong Telboi Baiei, me a Betki Antonia Newton, el uasei mo subed er a bebil er kau me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Joe Ngertu Nobuo, me a Bingkelang Uchelas, Gabriel Ridep, Husimi Nobuo, me a Jane Nobuo, me kau el Mayumi Remeliik, me Moitita a chelsengmiu, e sola e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Aderkeroi el Teruo Nobuo a mo er a kebliil er a Uchelkiukl er a Ngerkiuk, me a telungalek er a Kolbas el mo kmo mo subed er a rebek el chad e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E ng klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, aki kmal aiamar e olengit el uasei mei me desad a chelsengul ngika el ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Me a da Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui, e ki mo ungil er kemiu er tia el sils er a kemeldiil el ngii a ongeua el ureor el 29 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a bai er a Mengellang er a beluu er a Ngerchelong. Kom kmal mesaul. Lmuut tia el sal a subed er a osisiu el kodall, me a le uasei tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rekemesik e Maderai Belau el Surangel Whipps Senior, me a Imerur Ignacio Rengulbai, Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, me a Asbesungel el Masao Bedor, me a Iechad er a Butelbai el Frank Malsol, me a Iechad er a Edukl el Wilson Ongos, me a Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, el mo er a rechedemam el mo kmo ng a Ebil er a Ibelau Simane Sugiyama a mlo smecher er se er a 11 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak el ngii a mle sandei el sils, me le uaisei a kemeldillel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el 29 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak. A bedengel ngka el mechas a mo tuobed er a 7 el klok me a tedobech er a tutau el mo tuab er a blil el ngar er a Oreor el ta el sikang, e tuobed el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a beluu er a Irrai el mo sueleb, e mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong, e mo ucheraket er a telial sils. Me a kuk Ngerchelong e ng sbadel a Ngirachesebres el Brownie Salvador el uasei mo subed er a rengelekel a Techebui e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed a mo er a Dirraimei Ocherur Renguul el mo kmo ng aki olengit me a lemei a rengelekem er a Ngiraureked el Mike Renguul, Mary Bauso, me a Nancy Camacho, el uasei mei mngesukemam er tia el chelebuul. E dirrek el sbadel a Dirrametabui el Uarang Ulit me a Ngiraklubed el Mutsuo Sugiyama, me a Inglor Suei, me a Julia Kajiyuki el uasei mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Ollei e ng sbadel a rengelekel a Remoket Ngirasuei me a Tekriu Salvador Remoket, me a Helen Remoket, me a rengelekel a Ultekel Singeo, er a McKinley Singeo, me a Ngeribongel Andres, me a rengelekel er a Doctor Sylvia Wally, me a rengelekel a Secheangel er a Ismael Imetengel, me a Ongetiu Samson Sokau, me a Jani Sokau, me a rengelekel a Yuri Iderbei, er a Ngiraitau Henry Yuri, me a Ribil er a Aitak Tubersai, Saburo me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Sikiang, er a Tini Sikiang, el uasei mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Ngirasuei, er a Ebil er a Idis el Lucy Matsutaro, el uasei, me a rebebil er kau el uasei mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ilimang, Sbadel a Andrew Siro, me a Hermas Renguul, el uase me a rengelekiu me kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal e ng sbadel a Jose Ignacio, me a Salui Ignacio, me a Ilengei Rueram Ignacio, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Melekeok, sbadel a Secharureong Theodore Rengulbai, me a Dirrailolang Nina Antonio, me a Taraol Rengulbai Oliver, me a Sairong Rengulbai Nabeama, Ariel Rengulbai, Veronica Antonio, Arsenia Rirei, Joyce Antonio, Berengiei Antonio, Cliu Antonio, Tony Antonio, Osia Ngemaes, Doctor Deborah Ngemaes, Maria Ngemaes, Clinton Ngemaes, Juana Rengulbai, Destin Penland, Biberkei Rengulbai, Lucas Isal, Basilisa Tarkong, Koskesi Alfonsa Pintorio, Tereng Elel, Helena Rebelkuul, me a Antonina Obak, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngchesar e ng sbadel a Kesual Florencio Adelbai, Governor Duane Hideo Adelbai, me a Natalie Adelbai Meltel Ngiratecheboet, me a Dominina Ngiratecheboet, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E solang e a kuk Oreor, Dirraikelau Lali Gibbons, me a Victor Kumangai, Wilma Kumangai, Gloria Kumangai, Jim Mae, Haji Mae, Ngirasoei Ruluked, Kumangai Mae, Belau Oitrong, me a Ilong Maes, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Meyuns e ng tokubets el subed a mo er a Odraer el Toshie Gilderman, Akiko Sugiyama, Ebil Rabang Theodosia Miguel, me a Kyoko Tengeluk, el uase mkasbesubed e sola el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngeremlengui e ng sbadel a Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Rirei Ongos, el uase mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbadel a Rubeang Hiromi Nabeama, me a Dirrengeldechel el Korang Ngirbelkuu. E sola e a tokubets el sbedel a Mother Belau el Surangel Whipps Senior, a mo er a Bechekeldil Eva Kiota, me a Kesoaol Bishop, me a rengelekel a Molau Ueda, Ochob Niro, me a rebebil er ngii, el uase mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, sbadel a Rechetau Albert Ngirmekur, me a Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, me a Miriam Ngirmekur, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou a ki mesubed er a Joe Ngertuu Nobuo, el uase mosubed er a ruchellem e mei me dekaingeseu. E a Ngeaur, tokubets el sbedel a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai, a mesubed er a Dirraiderbei el Fermina Simon Ngiraingas, me a Piong Ngirutang, me a Delegate Mario Gulibert, el uase mkasbesubed el rokui, e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, mousubes e mei me desa ngka el ta er kid el mocha dibus er a delongeled e dekaingeseu er tia el chelebuul. Sain, Imerur Ignacio Rengulbai, Aderkeroi Teruo Nobuo, me a Ngikleb Alphonse Kumangai. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall me tia a subed er a kemeldilel a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama el oltobed er ngii a Sengebau el mo er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu el mo kmo ng a kemeldiil er ngka el mechas a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el ngii a 29 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak. E ngka el mechas a di mo mengemeldiil er a funeral home el mo osueleb e mo medakl er a Ngerchelong. Me a Oreor e a ileakl el sbedam a mo er a Ibedul Lebuul Itler, me a Bilung Gloria Salii, dirrek el mesubed er a Uodelchad Satski Florencio. E a Oreor e a ileakl el sbedam a mo er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Satski Florencio, Mlechei Paulina Toai, me a Dilikleb Anne Marie Solang, Obechou Linda Adachi, Tura Angemechad, Lasinta Nakata, me a rebebil er kau, me a Rahel Ucherbelau, Claret Ruluked, Kelbid Ikeda, Iris Florentina Nakata, me a rebebil er kau, Eileen Solang, me a rebebil er kau, Romana Rudimch, Margaret Soalablai, Lori Nobuo, Dirrengebad Gina Ilap, Tesi Nobuo, Lalou Solang, Teruo Nobuo, Francis Mear, Ngirusekluk Ted Ikeda, Ngeskesuk Abraham Ngiruyos, Exley Mear, Maderengchar Kirino Nagata, Michael Ngiruyos, Ditch Rengechel, Erwin Rengechel, Cliff Solablai, Steven Solang, Nixon Solang, me a Dirrek Solang. Dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngurunguik er a Ngermid, er a Ebil Rechiungel Ulai Otobed, me a Abas Paul Ueki, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el longdmam a mo er a rechedemam er a Dirrengerbunt, a Frida Ngirachelbaed, e olturk er kau me le mei er ngelekem, er a Iki Ngirachelbaed, me a rebebil er ngii me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el subedam a mo er a Olikong Erkesoaol el Senator Stevenson Kuartei, me a Uodelchad a Fidela Modechel, el uase mo subed er a rengalek er a Ngermellong, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal a kim subed er a Ngiraibai a Gregorio a Decherong, me a Uodelchad er a Aibai el mo er a Mira, mo omesubed er a rengalek er a Aibai e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Melekeok a kim subed er a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mo subed er a rengalek er a Udes e Solai e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E a Irrai a kim subed er a rengelekel a Tabelong Olkeriil, er a Obechad er Bosaur el Kelaulbai Olkeriil, me a rebebil er kau e mei me de ngesukemam er tia el chelebuul. Beliliou a tokubets el subedam a mo er a Obak er a Madelemam er a Abalang Ulang Suong, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mo subed er a Aiterrech me a Obirir Julita Belibei, me a Belmesum Susana Iobei, me a Aidesiar Iad Ngiramked, me a Solei Martina Uerkemur, Aulesia Alfonso, Dilu me a Abraham Solang, Rebecca Ngiruyos, Sinia Miyuki, Tori Solang, me a Annette Uerkemur, Iad Kemuts Rekemel, me a Pingkelang Uellas, Joe Nobuo, Herbert Ridep, Mika Nobuo, Timothy Rul, Ongetiu Greg Langsang, me a Mark Solang. Ngeaur a kim subed er a kebliil er a Orakiblai, er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Adil Belau. Kmal klou a tereter me tirke el chedemam el kuk mo diak el sebechir el mei, a di bo dekelatk el kuk oeak a nglunguuch, me a da kom kmal mesulang a Rubak el Dios el obengked el omekngeltengat er kid el rokui, Sain Ngirongor, a Doroteo Nakata, me a Olikong er a Ngirirsel Dominic Sengebau. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia a subed er a kodall el loltobed er ngii a Ngirakidel Joe Ngiramur, me a Mengelil Yamamoto Mtoched, me a Fen Mtoched, me a Chibasang Ri, el mo kmo a ta er kid er a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama er a Ngerchelong, e dirrek el Ebil er a Klubed er a Ngiril er a Ngerchelong a mlo smecher me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 29 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor. Me a le uaisei ng mo tuobed er a morgue er sel tutau el mo er a blil el ngar er a Oreor er a Emdak, e sola e ngar sei e tuobed el mo omengemeldiil er a funeral home el mo sueleb me a tedobech e tuobed el mo er a bai er a Mengellang er a beluu er a Ngerchelong el ta el sikang e tuobed el mo er a olekull. Me a ki mesubed er a rengelekel a mle Mengelil Mtoched, er a ngelekel a Tmang, me a rengelekel a Tmat Mtoched, me a rengelekel a Hideo Mtoched, me a rengelekel a Ngiratekau Mtoched, me a rengelekel a Akiko Mtoched, me a rengelekel a Nobuko Ri Mtoched, e dirrek el sbadel a rengelekel a Martha Ngiramur, me a rengelekel mo outekangel el mei me dekaingeseu er tia el mong, me ng ulebongel el ongelsengul ngika el ta er kid er a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama. E di bo dekasoes er sel sils er a kemeldiil, me a da kom kmal mesulang. Sain, Ngirakidel Joe Ngiramur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Obak er a Meyuns el Jack Ngirngesang, me a Aderkeroi el Teruo Nobuo, me a Ngeskesuk el Jay Okada, el mesubed er a rechedemam er Babeldaob me a Eouldaob me a Oreor el mo kmo a ta er kid er a Ebil er a Ibelau, Ebil er a Klubed el Simane Sugiyama a mlo smecher er se er a 11 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e sola e a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 29 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, el ngii a ongeua el ureor. El di mo er ngii a kemeldiil er a funeral home er a 9 el klok er a tutau el mo osueleb e tuobed el mo er a Habai er a Mengellang er a Ngerchelong, e mengemeldiil e mo er a ked er a Ita Sils. Me a le uaisei e aki olengit er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu el kirel tia el chelebuul. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak Rusong, me a Uodelchad el Harumi Inao, me a Ulengchong Antonio, dechad mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. E a kuk Chor, e a kau el klou el Olabeluu el James Miwata el Idechedong, me a Ngirachesebres el Brownie Salvador, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Korang Mers, Mas Mers, el uasei mei me dekaingeseu. Aki mesubed er kau el Maria Teruzi el uasei mei me mngesukemam. E a Ngiwal, e aki mesubed er a Koreti Masayos, me a Masasinge Arurang, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbedam el mo er a Mario Katosang, Senator Salvador Tellames, me a rebebil er kemiu el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a telungalek er a Telmetang, e mesubed er kau el Delegate Ngirachebicheb el Elender Ngirameketii, me a Ngiraibuuch Paul Reklai, me a Aidorodaur el Absalom Ngiraklang, el uasei mo subed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraibai er a Dominina me a Adelbai Durior el Bernard me a Ngiramerkos el Domin Ngiraibai, el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu. E a kuk Melekeok a ki mesubed er kau el Ngiratmilechol el Dennis Ito, me a Dirrutechelii el uasei mo subed er a rengalek er a Dok e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai a ki mesubed er kau el Risong Dennis Ngirariang Renguul, me a Suzy Haruzi Ngirasoei, me a Susan Haruzi Merrill, molturk er a Adelmiu es er a Iosko, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar a ki dirrek el mesubed er kau el Pikola Haruzi, Ngiraked Haruzi, me a Sally Haruzi, uasei molturk er a Adelmiu er a Anita, e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a Sarita Albino, me a Ngikleb Ngiratau Nikengual, el uasei mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebilung, er a Meyuns el Rosania Koichi, er a Dilkokok Rufina, a Tatingal el uasei mkasbesubed kau me a rebebil er kau, e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Makoto Ngiraked, me a Francis, a James Obak, me a Psis Masaharu, me a Alinda Masaharu, Sherwin Masaharu, Lilian Masaharu, me a Demeter Masaharu Tmetuchl, e mesubed er kau el Regina Cuneo, me a rengelekem me a rebebil er kau, Ingrid King Ridep me a rengelekem, a Jane Tewit, Sabeth Bears me a rengelekem, a Dorinda Rdechor, Hazel Rdechor, Ueriang Hans Derbai, me a Delilah Francisco, Merikel Francisco, Lavi Alfonso, Twila Derbai, Tony Derbai, me a rebebil er kemiu, Natalie Mallory Matsuoka, Lisa Matsuoka, Jack, Ola Edmund, me a rebebil er kau, Lynette Iruul, a ki dirrek el mesubed er kau el Obirir, a Julita Blibei, me a Kiru Martin, a Ito el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Maderchelilai Leory Ngiramuai, Solomon King, Gaylord Rdechor, Stais Rdechor, Heimin Rdechor, Jesse Ngiraboi, Ling Inabo, Matlab Poland Masaharu, Kenneth Smau, Hussein Derbai, Kirk Derbai, Dylan Derbai, Hanford Hank, Dudley Derbai, Trump Onger Derbai, Harlan Derbai, Kenny Mears, Jack Okada, Al Pacino Okada, me a rengelekel a Adelkeroi Teruo er a Lomisang, mosubed er a rebebil er kau Ngirakidel Joe Ngiramur, Taski Ngiramur, Kent Ngiramur, Geoffrey Rechetuker, me a rebebil er kemiu. Dirrek el sbedam a mo er a rengelekel a Dirrengas Meseral Gabriel er a Marino Gabriel, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kemiu el ngelekel a Miss Itpik er a Ucheldikes Donatus Miss, me a Richard Miss. Dirrek el Sinia Miss, Flavin Miss, Evelyn Miss, Judy Matthew me a rengelekiu el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Ngongotrui Dolores Kebekol, Hujimi Nobuo, me a Kayoko Hiruruul, Yosko Ngiraked, Norita Edberg, Georgia Obuohl Ngiraked, me a Ngirur Jani, Eileen Moto Kintol, Janice Ngiraked, Edward Kins Kangich, Kandi Kangich, Uerkemur Kenny Kangich, Matsutaro, me a Narit Rebong, Leilani Kokoi Ngiraked Rebong, Didi Blunt Reed, Didi L. Kangich, Brenda Okada, Bernie Ngiraked, Chastity Ngiraked, Blunt Arurang Hens, Itelat Eriko Malianged, Etelel Siangeldeb, Harlan Nicholas, Sherry Nicholas, Larry Frano, dirrek el mesubed er kau el Dirrakidel el Martha Ngiramur, Isamu Amano, Yamamoto Mtoched, el uasei mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Joe Ngertu Nobuo, me a Dan Haruzi, a Luis Ngiraked, me a Arkis Aichi, Norval Jose, Louis Ngiraked, Jeffrey Tellei, Jason Puskel Ngiraked, me a James Okada, Idesiar Lester Ngiramked, Meika Nobuo, Elduk Lekwazlin, Winnie Arurang, Smau Augustin, Smau Augustin Meseral, Joe Okada, Columbus Kwazlin, Morgan Matsuoka, Casino Robert, me a Rudam, Kalingo Kangich, me a Grandy Ngirabiol, Opkal me a Maira. A ki dirrek el mesubed er kau el Uchelbil Monica Ichiro, el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei me de ngosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Wenty, er a Emery Wenty, me a Sadako Smau, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu, e aki melatk e medengei el kmo ng omrenges e ng diak mo kora lotkemam er tia el chelebuul. Me a da Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang. Sain, Obak er a Miuns el Jack Ngirngesang, me a Abilung Masia Okada. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Federal charges filed. I'm Lisa Brady, Fox News. The man accused of gunning down two Israeli embassy staff members as they were leaving a Jewish museum in D.C. last night and then shouting, "Free Palestine," is now facing multiple counts. The Justice Department announcing charges, including murder of federal officials, against 31-year-old Elias Rodriguez of Chicago. FBI agents in Chicago, Illinois, going through the suspect's home, but FBI agents in Washington, D.C., going through writings they believe that he authored. A source is not calling it a manifesto, but they say say that this could help, no doubt, in this investigation. Fox's David Spunt in Washington, the attack prompting ramped up security at Israeli missions and other sites. There may be more dead in the crash of a small plane into a military housing neighborhood in San Diego early today. A music talent agency now says its co-founder who owned the plane is dead, along with two other employees. Investigators only confirming two dead and eight injured. The Make America Healthy Again Commission releases its first report. More than 40% of American children now have at least one chronic health, well, 50%. Wow. President Trump alongside Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. The report blames several factors, including ultra-processed foods, lack of physical activity, and chemical exposures. It orders a study on pesticides. Homeland Security revokes Harvard's ability to enroll international students. Secretary Kristi Noem accusing the university of creating an unsafe environment. They have promoted and allowed violent activity on campus. They have allowed anti-Semitism, participation with CCP and Chinese infiltration and influence on their campus, and they haven't protected their students. Harvard calls the government's action unlawful. America is listening to Fox News. The president is calling for primary challenges to two House Republicans who voted against the budget bill that includes much of his agenda. Republicans Thomas Massie and Warren Davidson were the only GOP no votes when the House narrowly approved the one big beautiful bill sought by President Trump. White House Press Secretary Karoline Leavitt says the president supports both being ousted. And I don't think he likes to see grandstanders in Congress. What's the alternative? I would ask those members of Congress. Did they want to see a tax hike? Did they want to see our country go bankrupt? In a social media post, Davidson said while he loves many things in the bill, promising someone else will cut spending in the future does not cut spending, adding the bill would grow deficits. At the White House, Jared Halpern, Fox News. The bill now heading to the Senate expands the 2017 tax cuts and prioritizes border security and defense spending. Senate Minority Leader Chuck Schumer calls the bill ugly. 14 million Americans are in danger of losing their health insurance. This bill will shut down rural hospitals, community health centers, urgent care clinics, and more. He says it steals from hungry kids to give tax breaks to the wealthy. The chair of the National Council of Economic Advisers insists public services will not be cut. The head of the FDA on the Capitol Hill grill after new guidance on COVID vaccines. This after a Senate report accused the previous administration of delaying warnings to the public about possible vaccine risks. Commissioner Marty Makary defended the FDA's decision this week to require clinical trials for COVID-19 boosters for healthy Americans younger than 65, essentially limiting the booster to older Americans and those who could develop severe illness. Opponents say the vaccines are proven safe and that unvaccinated people are at a greater risk of developing long COVID. Fox's Rich Edson. Makary says the FDA will not rubber stamp COVID boosters every year. A partial rebound turns into a mixed finish on Wall Street. The Dow dropped a point, the Nasdaq up 53.